Dumelang bohle, lebitso ke Bolelang Rakeepile. Ke mona Kapa, mme ke thabela hore ke na le lona kajeno, mme re tlo buisana ka sehloho sa bohlokwa haholo. Taba ena ya tumelo le Tumelakhoela, o tla fumana batho ba nang le khang, ba bang ba re ba bang sena seo le se etsang ha se a loka, ke Tumelakhoela, rona re batho ba tumelo. Nna e teng phapang pakeng tsa ntho tsena tse pedi, e leng tumelo le Tumelakhoela, ke seo re tla buisana le sona kajeno. Fela ke rata hore pele nka qala le ho bua ka taba ena, nke ke etse palenyana e nyane e supang dintho tse ileng tsa etsahala ka nako e fetileng. Batho ba ho reng ba ne ba dula sehlekehlekeng se itseng se senyenyane, mme ba hlokomela hore e se nako e kae sehlekehleke sena sa bona se tlabe se tletse, mme ha hona moo ba tla dula teng. Ntho e nngwe ba ileng ba ihlokomela ke hore tulo eno eo ba leng ho yona hape ha ena dintho tsa bohlokwa lefatsheng tseo ba ka di rafang, tseo ba ka di sebedisang e leng majwe a bohlokwa. Mme morena wa bona kapa mofumahadi wa bona a etsa leqheka la hore bonang ha re ka tswa ra ya lefatsheng, ra tjhakela mafatshe a mang, re ilo fumana hore re ka fumanang mono dintho di ka ba molemo. Fela ntho e nngwe eo ke bonang hantle hore ba ile ba ihlokomela e sa le kgale, ke taba ya hore tumelo di a fapana ditulong tse fapaneng, le hore tumelo ke ntho eo ka e fetolang ho ya ka tsela eo batlang ka yona. Mme ha ba fihla tulong tse fapaneng, ba fumana batho ba sa tshwaneng le bona, ba fumana batho ba etsang dintho tse fapaneng, mme ba sebedisa monyetla ono. Jwale ka ha re bona mono ke bano batho ka morao, re a bona hore batho bano ke ba Kreste, mme taba eno ya hore ke ba Kreste re bona ka sefapano seno se ka mora bona ba rapela Jesu Kreste. Ha ba fihla tulong tse ding, bona ba fihla ho na le batho ba rapelang medimo ya bona, ke ditumelo kaofela. Fela ho ile ba le ntho e sebetsang moo batho ba ileng ba qala hore ba bitse dintho ka mabitso a fapaneng. Ha ba fihla ba re no, tjhebo ntho ena e re etsang ke tumelo yeno ya hore o kgumame ka pela setshwantsho seno, ha se yona tumelo, ke Tumelakhoela. Mme seno se etsa hore re ipotse ha re ingwa dihlong tsena hore ha e le hantle tumelo ke eng le Tumelakhoela ke eng, di fapane ho kae, ke eng se fa motho e mong matla hore a ka tsamaya bolelle e mong hore eno ya hao yona ke Tumelakhoela, ena ya ka ke tumelo. Ha ke tsebe hore lona le nahanang, haeba o na le seo se nahanang ka kelellong ya hao, seo o batlang ho se ngola, o ka se ngola mona ka tlase ho di-comment-e, ke utlwe hore wena o nahana hore tumelo le Tumelakhoela di fapane jwang, di tshwana jwang, na ke ntho tseo batho ba sa dumeleng ho bopaki ba nang le matla hore ba ka e qoqa le ho e qoqa taba e jwalo. Etsa jwalo, ngole ka mono ka tlase. Haeba hona le ba mametseng hona jwale, nka thaba hore ke buisane le bona, ke arabe le dipotso tsa bona jwale ka di hlaha ka tlase. Ba teng na? Ke bona ba babedi ba mono hodimo hore ba teng ba babedi ba buisanang, ba mametseng le nna. Haeba le na le tsona dipotso tse jwalo, le di ngole ka tlase mono. Tumelo ha e hlaloswa, nkile ka re ke tjhakele buka ena e hlalosang mantswe, ba e bitsa dictionary. Ke re ke lo hlahloba ka dictionary, ke utlwe hore ntho tsena ba di fapanya jwang ha ba fihla mono. Mme itse ha ke e sheba, ke eno e mpolella ditaba tseno, e re tumelo ke ho tshepa motho kapa ntho e itseng ka botlalo,
gore motho eno ha o bolella ntho ha o halale le hore ho ka etsahala hore ha ona nnete mono o sa e hlahloba le o e hlahloba ka botlalo fela o se hore ke dumellana le yona taba ena. So tumelo ke yona eno, and ha e felle mono taba ya tumelo. Re a tseba hore tumelo e sebediswa tabeng ya bodumedi. Ha re re bodumedi re bua ka taba tsena tsa kereke akere e re tumelo e matla dithutong tsa bodumedi. La bojakana akere lelo la ke la bodumedi e re theilwe kgodisehong ya moya ho fapana le bopaki. Ha re re kgodisehong ya moya re bua ka taba ena eo ka sekgowa re tla utlwa ba re spiritual. Ha e hloke hore taba eno ebe wa e hlahloba hore ke nnete ha kae, ha e hloke bopaki. If e dumellana le moya wa hao fela o qetile o so dumellana le yona hore ke yona taba ena, mme o so kenana le yona hore ke dumela ka tsela e itseng, wa bona. So ke hona moo o fihlang o bona hore le yona tumelo ha se ntho e leng ya hlahlojwa ka botebo hore batho ba be le bonnete ba hore ka nnete taba ena e tjena, hobane ha e hloke bopaki o hang, ha e hloke bopaki e felletse le jwalo fela. Jwale ka ha o e bolellwa o tshepa motho a o boleletseng yona o fedile. Then ha re sheba hore buka ena e hlalosang mantswe ha e fetela mane ho Tumelakhoela e bitsa jwang yona, e fihla e re Tumelakhoela ke tumelo e fetelletseng ke bona e fapanya bono fela. E nngwe ke tumelo, e nngwe ke tumelo e fetelletseng so ke mo re bona phapang. Ha ke tsebe, nna ha ke bone le phapang e kalo. Ho tshwana la ke re ho tsamaya ke eng? Ke ho fapanya maoto. Ho phakisa ke eng? Ke ho fapanya maoto ka potlako. So e ka Tumelakhoela le yona ke tumelo fela ke tumelo e potlakileng e fihlela qeto ka pele ho feta tumelo ena fela ya majakane. Ha ke tsebe le bona jwang, nna ke bona e ka e hlalosa ka tsela e jwalo. E re hape ke tlhompho ho matla a phahametseng tlhaho. Matla a phahametseng tlhaho, wa tseba lentswe lena ha ke qale ho le utlwa, ke utlwe batho ba re ho na le matla a phahametseng tlhaho, ba bitsa Modimo, Ramasedi, ba bitsa ka mabitso a mangata a fapaneng. Helang, le tabeng ya Tumelakhoela na ho kenella ditaba tsena tsa matla a phahametseng tlhaho? Ha e ka di a tshwana ntho tsena, ho reng wena a ko e hlalose ke utlwe. Then e tswele pele buka ena e hlalosang mantswe e re tumelo e atileng empa e sa utlwahaleng. E tle e qabole mono, e atile tumelo ena fela ha e utlwahale. Ntho tsa teng ha di kopane, di tsamaya di hana ho kopana mane le mona le mane. E re tumelo e atileng empa e sa utlwahaleng ya ditshusumetso tse phahametseng tlhaho, haholoholo tse lebisitseng mahlohonolong a matle kapa a mabe, kapa tlwaelo e thehilweng tumelong e jwalo. Ha ke tsebe, nna le batho ba tumelo ke utlwe nako e nngwe ba mpolella ditaba tse sa utlwahaleng. Ka mohlala ba ntjwetsa hore lefatshe di lehetswa ka matsatsi a tsheletseng, le ka letsatsi la bosupa Modimo a phomola. Ha ke re ke a e mamedisisa taba ena, ke thola hore man e teng ntho e leng siyo e lokelang ho hlahlojwa mono. Ka mohlala,
bosiu le motshehare di qadile ho ba teng ka pele le letsatsi le ba teng kganya e ba teng. Ha o ka sheba mono kgeneso o bona hore letsatsi le qadile ho kganyaneng ne se le matsatsi a mmalwa matsatsi a sa fetile. O ipotsa hore matsatsi a pele ho mono a na etsahala jwang. So ntho tsena di etsahala ka tlasa tumelo. Fela ha ke a utlwa mane mo buka ya mantswe e hlalosang ka tumelo e buile ka ho se utlwahale ho itseng. Fela ke a bona hore ho na le ho se utlwahale le mona ho tumelong. Ha ke tsebe wena hore o e beha jwang. Hopola hore ke bua le wena ke batla ho utlwa hore le wena taba ena o e utlwa jwang. Mme nka thaba o ka ngola mono ho di-comment hore re tle re tsebe ho buisana. Le haeba o le siyo ho live e ba o tla sheba video ena ka morao, nka rata hore ke buisane le wena ke utlwe pono ya hao hore e reng tabeng ena. Hoba nna ke bona hona le ho tshwana ho hongata tabeng ena. So ke taba eo rona batho re lokelang hore re ke re tibise dikelello tsa rona ho yona. Re ipotse hore na e teng ha ele hantle taba ena ya tumelo le tumelakhoela, kapa taba fela o dumela o sa fumane bopaki yona ka bo yona ke taba e lokelang hore e hlahlojwe. Ha re ke re utlwe hore le reng. Ke nahana hore re buile ho lekane. Re nke ke le siye ke re le saleng hantle batho ba batle.